Turi ngaha kugira ngo tubamenyeshe ibijanye n'ihiganwa Tamba Bic hamwe n'imbono y'iryo higanwa. Ntarandiriye rero, tumaze iminsi turiko turabivuga, tubicisha mu bimenyeshamakuru, ku mbuga zitandukanye. Ihiganwa Tamba Bic ni ihiganwa rigeze ku nshuro yaryo ya gatanu. Uko ryabayeho, twararavye mu rwaruka uko basanzwe bafashwe mu mugongo mu mpande zitandukanye, turaraba Assurance BIC uko yipfuza guteza imbere iki gisata tudasize inyuma ivyo dusanzwe dukora, turashiraho ico twise ihiganwa Tamba BIC. Intumbero nyamukuru kukaba ari ukugomba guteza imbere impano y'urwaruka. Murabizi yuko urwaruka ari kazoza ka mbere umuntu ategerezwa gushigikira. Urwaruka ni kazoza k'igihugu k'Uburundi n'isi. Benshi muri bo urasanga bafise impano, mugabo bakabura aho bagaragariza izo mpano. Mu kugerageza rero kubafasha, twarashizeho iryo higanwa Tamba Bic, aho abantu babishoboye bafise iyo mpano baja hamwe bagatamba. Turavuga uburyo batunganya izo ntambo, izo ndirimbo, hanyuma tugacagura iziruta izindi uko bagiye barashiramo ubuhinga butandukanye, tugaheza tukabahereza agashimwe. Uyu mwaka rero, kuri iyi nshuro igira gatanu, ihiganwa Tamba Bic rigeze ku ntambwe ishimishije, aho uyu mwaka twashizemo n'igice ca kabiri gishiri ca nyuma. Mwarabonye uko vyagenze. Nakaryo rero ko kuvuga ko uyu mwaka uko twipfuza bizogenda bitegerezwa kuba bishitse ku rundi rugero rudasanzwe rusumba uko vyahora bigenda mu yindi myaka. Mu bijanye n'imbono y'iri higanwa, twipfuza kuko rigera ahantu aho ubushimwe buzohabwa abazoba bariko barahiganwa buzoza busumba aho tugeze uyu mwaka, kugira ngo umuntu agerageze guteza imbere iyo mpano biciye muri iri higanwa, nk'uko umuntu aba yabaye uwa mbere. Muri rusangi nivyo ku bijanye n'ihiganwa Tamba Bic. Ibisigaye turabandanya tubiyaga. Murakoze. Ni n'ibyishimo bidasanzwe kandi kubona nasubiye kwizerwa na Assurance BIC muri Tamba BIC. Ni ibyishimo bidasanzwe cyane kuri jewe kubona basubiye kunyizera bakampa akazi. Nanje nibaza ko ari ibintu ntegerezwa kuba niteguriye cyane. Nibaza ko uwuzoza ata kintu na kimwe azokwicuza, kubera haba kuri côté y'abahiganwa, haba kuri côté ya twebwe tuzoba tujejwe kubateramisha, nibaza ko ataco muzotuburana. Rero ndabasabe tuze tuhahurire. Azoba ari finale izobera ngaha nyene kuri Le Croco. Nta byinshi norenza ko, ariko nibaza ko bizoba birenze cyane ibyo twakoze mu mwaka uheze. Murakoze cyane. Rero jewe nk'uko mura ndabivuga, nubwo tutaba turi mu bintu vya Assurance BIC, Assurance BIC jewe yambereye umugisha, kubera ko n'abantu banyizeye kuva ubwa mbere, kandi kuva tugikorana nabonye ari abantu bakora ibintu vyiza, kandi nanje ndi mu bantu bizerera ko gukora ibintu vyiza arivyo bituma umuntu aboneka. Narirya ndi na mugufi, urumva ntakoze ibintu vyiza sinopfa kuboneka. Rero ico tucumva kumwe na Assurance BIC. Ariko kuva dutanguye gukorana vyovyo vyambereye akarusho kurusha, kubera ko ubu ndisanga ntitwakoranye akazi kamwe gusa, dufitaniye ikiringo c'umwaka, nubwo nifuza ko bazonanyongera, bazovyiyumvirako. Ariko ni akarusho kadasanzwe kuba twarakoranye, kubera ko uyu munsi tuvugana mutonya wa Kirikou ari we wese yivuza ku buntu biciye kuri assurance maladie nahawe na Assurance BIC. Umwana wa Double J nawe nuko nyene, nanje nuko nyene. Rero muri rusangi Assurance BIC na karusho kuri jewe, ni n'akarusho ku bandi bantu bose boba bakorana nayo bayizeye, n'abatarayizera nibaza yuko botebuka. N'ubuherutse amagara yarankitse ndi mu gihugu cy'Ubufaransa, ariko kubera ko nari mfise assurance maladie nahawe na Assurance BIC, byaranyoroheye ko abaganga baca banyitaho. Rero kuri ivyo ndabishima, ni iteka ridasanzwe kuba twarakoranye. Ariko kandi nobwira ko abantu niteguye. Kuri finale ya Tamba Big, nk'uko babizi, je mpora niteguye. Murakoze cyane, Yesu ashimwe. Amen.